True worship, true worship, biaknak taktak. Atu true worship kan timi cu chunglei ah chunglei i Pathian he pehtlaihnak hi true worship timi cu si. Biaknak taktak. Chunglei i Pathian he i pehtlaihnak. Cucaah cuka cun Bible ca in kan van char si ahcun nan rel ciami si ko caah khan van kau lem hau ti lo. Johan thawngṭha a ngan pali 23 le 24 ah khan zeidah kan hmu ti si ahcun Bawipa nih hin ti thlarau le biatak i a biami kha a kawl hna ee ti. A mak taktak. Bawipa nih hin thlarau le biatak in a biami kha a kawl hna, a biatu hna kha a kawl hna ti. A kawl hna khuaruahhar si Bawipa nih a kawlmi cu. Thlarau le biatak in a biatu hna. Cucaah cun true worship timi cu a sullam kan chim si ahcun biaknak taktak ti khi va si selaw biaknak taktak timi a sullam cu na si ti si ahcun Bawipa he chunglei in pehtlaihnak relationship si relationship pehtlaihnak pehtlaihnak cu pehtlaihnak nih cun zeidah a ser ti sin lifestyle timi a ser. Lifestyle timi cu nunning nunning nifatin te Bawipa he pehtlai in nun kha Pathian biak cu si kan lai mu. Nifatin te Bawipa he i pehtlaih in nun kha Pathian biak timi cu si. Atu zarhpi ni kan i pummi khi Pathian biak si lo. Kan chim hna. Atu zarhpi ni kan i pummi le kanmah nih program kan suai chommi le kan va kan i hla kan sakmi le kan thangṭhatmi khi biaknak si rih lo. Biaknak taktak si lo khi cu minung ser chommi a si. Minung ser chommi phung le phai tang ah minung nih ritual, mirang nih ritual an ti le ritual kan timi cu kanmah nih phung le lam kan ser chommi in Pathian kan pehtlaihmi khi si. Phundang kan chim si ahcun kanmah thinlung in kan pehtlaihmi kha biaknak timi cu si. Nain relationship pehtlaihnak timi cu pa thinlung in kan nunmi kha pa thinlung in kanmah thinlung kaltak in pa thinlung in kan nunmi kha pa thinlung kan nunmi kha relationship ti pehtlaihnak cu si. Atu zong hi nu le va hi nu le va hi kan van i pehtlaih tikah kan van i pehtlaih tikah sining kha aa thleng. Sining sining aa thleng. Cu sining nih cun kan thinlung kha uk a hau. Cu sining cun kan ruahnak kha uk hau. Cu sining cun kan hmuhning zong kha dictate tuah a hau, a uk a hau. Kha kha uk lo a si ah khan cun kan thaba kha acun a kan lak piak la. Nu pakhat hi va a ngeih cangka in nungak sinak kha a dih i nungak nun zong a dih chih. Nungak sinak kha a dih i nungak nun zong a dih chih. Asinain va a ngeih cangka in nutung sinak a ngei i nutung nun aa thok. Ha. Sinak ah ai thleng hmasa. Khate pelh lo palh lo ding. Cucaah cun lifestyle a si khawhnak ding caah khan zeidah hau ti si ahcun zumhnak a hau. Zumhnak a hau. Nina nu pakhat nih a zumh lomi pa a va kho lo. A zumh lo pa a va kho lo. Nu pakhat nih mipa kha a zumh caah a zumh bantuk in a pum aa pe. A zumhnak nih khan a pum a pekter. Kha pum kan van pekmi te kha relationship ai thoknak the beginning of a relationship pehtlaihnak aa thoknak kha si. Asinain cu pehtlaihnak aa thok cangka cun responsibility a ra colh. Cucaah cun innchungkhar hi va a ngeimi paoh nih an zohkhenh kho lo. Nupi a ngeimi paoh nih an zohkhenh kho lo. Asinain a sinak kha a hmang thiammi nih an zohkhenh khawh. A sinak kha a hmang thiammi nih a biapi kho tuk. Cucaah cun nutung a si cangka in nutung sinak kha a nunning ah a hman thiam ahcun innchungkhar dam thluahmah. Innchungkhar dam thluahmah. Cucaah cun sinak a ra hmasa timi te kha langhter ka duh. Nunning hlan ah sinak a ra hmasa. Atu hin nu kan si caah nu nunning kha kan cawng thluahmah ko. Ngakchia khi nan ruat bal dek maw? Ngakchia khi an chuak ah khin te ko an chuak le pa te simi cu pa sinak an ṭhang le pa sinak an ṭhang le te ko an tongh duhmi khi nu he a khat bak lo. Nu he khat bak lo. An chuak aa sak ko ti. A vawlei an rak chuak le zeihmanh thiam rih lo cu mu. Asinain anmah kan sinak te cang caah khan an van ṭhan thluahmah ah khan pa tuahmi an tuah thluahmah ko. Cu ve bantukin nu sinak in a chuakmi pawl kha an van ṭhang le nu tuahmi an tuah thluahmah ko. Ka chim duhmi cu Zumhnak in Pathian kan van fuh i zumhnak in Pathian kan van pehtlaih bak ah khin sinak ai thleng. Zeidah ai thleng ti cun Pathian fa sinak ai thleng. Pathian fa sinak. Cucaah cun sinak in Pathian kan pehtlaih ee ti kha langhter ka duh. Sinak in Pathian kan pehtlaih. Cu Pathian pehtlaihnak nih cun kan sining kha amah mui lo chin lengmang in a kan ser, a kan siter. Amah mui lo chin lengmang in. Cu relationship chungah cun zeidah a biapi cem ti si ahcun obedience a biapi bik. Obedience. Nihin ah hin nu le va hi innchungkhar an dirh lai nain obedience a um lo si ahcun an innchungkhar hell si ko. Hell si ko. Hell si ko. Sihmanhsehlaw obedience cu faith timi zumhnak um hmasa hau. Zumhnak um hmasa hau. Zeiruangah mi pakhat na zumh lomi nawl na ngai kho la lo. Mi pakhat na zumh lomi nawl na ngai kho la lo. Na zumhnak tu nih khan a nawl an ngaihter. Phundang ka chim si ahcun na zumhnak nih khan amah kha an cohlanter i cu an na cohlan khawh cang caah khan na zumh ngam caah khan a nawl na ngai kho ve. A nawl na ngai kho ve. Na zumh lomi nawl ngaih khawh si lo. Na zumhmi lawng nawl na ngaih la. Cun a nawl na ngaih lo ahcun a duhnak tling kho lai lo. A nawl na ngaih lo ahcun a duhnak tling kho lai lo. Minung hi kan duhnak a tlingmi nih a kan lawmhter. Kan duhnak a tlin lo ahcun kan i lawm lo. Kan i lawm lo. Nai lawmhnak khi va zoh law na duhning thil kal tik na lawm peng la. Na duhning thil kal lo tikah naa lawm kho ti lai lo. Ka chim duh bikmi cu nihin ah hin Pathian nih vawlei a kan thlah hnawhchannak hi a duhnak tlinter ding ah a kan thlah hnawhchanmi si cu vawlei a duhnak tlinter ding ah amah ca kan ser cu kanmah te nu nih a kan ser lo amah he relationship ngeih ding a kan sermi si phundang kan chim si ahcun pa nih nupi kan ṭhit tikah hin amah he relationship ngeih ding kan ṭhitmi si cu pehtlaihnak ngei ding ah pehtlaihnak ngei ding ah asinain atu cu pehtlaihnak kha kan daithlang cu atu hi nu le va a si ko ṭung i pehtlaihnak a daithlangmi kan tam tuk phundang kan chim si ahcun nu le va kan si nain bia kan ruah lo nu le va kan si nain caan kan i pe lo caan kan i pe lo he kanmah duh ning carei cio in kan ṭhu dir kan ṭhu dir Kha bantuk kan ṭhutdir ruangah innchungkhar family Pathian nih innchungkhar a timi thinlung khat, ruahnak khat, hmuhning khat in a nungmi kha family timi cu si. Asinain kha hmuhning ai dang, ruahning ai dang, kalning ai dang mi ning in kan kal cang caah khan Pathian nih a duhmi family kan phan kho lo. Innchungkhar kan phan kho lo. Cucaah kan innchungkhar lawmhnak a um lo, kan innchungkhar daihnak um lo, kan innchungkhar hnangamnak um lo. Minung tampi nih an ruah sualmi cu innchungkhar hi inn ṭha nih a nuamhter lai ti an ruah. Cun phaisa nih a nuamhter lai ti an rak ruah. Cucu Satan hlennak a ngan bikmi cu si. Atu in cucaah cun pei Mirang a si pek a mu vawlei pumpi si ko hi cu. Cu ruangah nu le va pehtlaihnak kha zuan hnawh ti loin he vawlei he na pehtlai le vawlei tu in innchungkhar kha nuamhter an tim caah nihin vawlei innchungkhar vialte a rawhnak si cu. An innchungkhar vialte. Khakha zei dah si relationship ti an pemh lo an pemh lo. An pemh lo ka ti tikah hin nan hngalh dingmi cu an thluar cu pemh tuk ko lai na an nun a pemh lo tinak. Atu i nupi hmanh a zohkhenh kho lomi khi an thiam tuk la chim cun thiam tuk la. Sihmanhsehlaw an nun i phan nai sai lo a chim cun thiam tuk la. Cucu a chim thiam phundang ka chim rih si ahcun Pathian zong hi a kong na chim thiam tuk lai nain amah na hngal la lo amah na hngal la lo. A kong hngalh le amah hngalh kha ai dang tuk ai dang tuk. Cucaah cun minung hi a nawl kan ngaih hna lo ahcun anmah hngalh khawh si lo. A kong cu kan thiam dih lai nain amah hngalh cu amah he personal relationship pumpak bak in pehtlaih a hau. Biate pehtlaih cu zeidah bia kan ruah lo kan pehtlaih khawh la. Tahchunhnak ah atu hin uh, Ka farnu puite nih khan a ka hngalh, a ka hngalh. Asinain relationship ṭha kan ngei ti lo. Zeiruangah phone kan i chawn lo, bia kan i ruah lo. Phone kan i chawn lo, bia kan i ruah lo caah khan ka thinlung kha hngalh ding zat hngal kho lo. Nan keimah ca ka hngalh. Nan ka chunglei a hngalh ding a tam tuk. Keimah ka sinak cu a ka hngalh nain ka chunglei rumnak vialte a hngal kho ti lo. Zeiruangah relationship a ṭhat lo caah. Cucaah ka lakter duhmi cu Pathian zong hi Pathian a si ti cu kan hngalh ko la. Zeizong vialte a tuah kho ti cu kan hngalh ko la. Sihmanhsehlaw a thil ti khawhnak cu kan hmang kho la lo. Kan hmang kho ti lo. Le a thil ti khawhnak na hman lo ahcun na hman khawh lo ahcun relationship um lo ni a si cu. Lifestyle timi cu nunning ah na hmang kho ti lo. Nunning ah Pathian sinak na hmang kho ti lo. Cucaah cun Pathian nih hin amah nun kha hmang hna seh ti a kan duh. Amah nun kha hmang hna seh ti a kan duh. Cucaah amah nun kan ngeih lawng ah a sunparnak a lang. Amah nun ngeih loin a sunparnak langhter khawh si lo. Kan nih Laimi tampi ti ko si mu, Lai holh kan chim ca Laimi tu in la ko si mu. Kan nih Laimi tampi cu Pathian kan biak tikah hin amah nun pakhat hmanh ngeih kan i thim lo, ngeih kan i zuam lo. Kanmah nun tu in pehtlaih kan tim. Pathian nih kanmah nun in pehtlaih khawh si lo, amah nun lawng pehtlaih khawh si. Amah nun lawng in pehtlaih khawh si. Zeiruangah thil hi ai khat lomi ṭha te ai pehtlai kho lo. Aa khatmi kha ṭha te ai pehtlai kho. Thir le thir khi ṭha tein fek te ai pehtlai kho. Thing le thing khi fek te ai pehtlai kho. Thir le thing kha duhning aa pehtlai si sining aa dan caah sining aa dan caah cucaah cun cu sining aa khatmi kan si khawhnak ding caah khan cu sining tlawmpal te kan chim ta la mu bing kha tlawmpal te kan lut ta la mu tahchunhnak ah Pathian nih a rak kan ser lio ah khan amah mui lo a kan ser ti kha kan hmuh kha Zeiruang thla amah mui lo kan ser ti si ahcun pehtlaihnak ngei kho ding caah a si. Pehtlaihnak ngei kho ahcun ka piak la. Atu ah hin nan ruah ning ai khat lomi, nan hmuh ning aa khat lomi he nan i pehtlai kho la lo. Nan i pehtlai kho la lo. Zakhat le zakhat amak khan ngam. Na hmuh ning ai khat lomi, na ruah ning ai khat lomi bia nan ruah kho la lo. Relationship na ngei kho la lo. Asinain atu na hawikom pawl zong hi nangmah hmuh ning ai khatmi, nangmah ruah ning ai khatmi paohpaoh hawikom nan i ser la. Hmuh ning ai dang paohpaoh kha nan kom kho la lo. Khakha thil kal ning a si ko. Cu ruangah Pathian zong nih hin amah he kan hawikom khawhnak ding caah khan amah mui na kan ser. Amah mui a kan ser. Cu mui cu nan fiannak ding caah mui pahnih kan ngei. Fiannak cu Lai holh a tlin lo caah mu. Lai holh tlin lo te keimah Lai holh thiam lo zong si ko lai ti. Tahchunhnak ah Pathian a kan ser tikah khan atu lenglei kan mui ti ko sih. Cun chunglei mui ti ko rih usih. Le lenglei mui cu minung le minung kan i pehtlaihnak khi chunglei lenglei mui cu si. Nain Pathian kan pehtlaihnak khi chunglei mui cu si. Chunglei mui kan timi cu na lungput kha, na lungput kha, na lungput kha, na lungput kha chunglei mui. Lenglei mui kan timi cu lenglei i expression na tuahmi, mi na pehtlaihmi pawl hna kha lenglei timi. Mirang holh cun image timi le likeness timi. Image, image timi cu na hmanthlak khi, na hmanthlak khi. Hitin ka chim to lai mu, nangmah taktak hi na leng hi mu na si, na chung na si ti khi ṭha tein man ruat hmanh. Nangmah taktak hi na chung a um, leng a um lo. Nangmah taktak chunglei a um, chunglei ah. Cucaah cun chunglei sining na hman tik lawngah khan Pathian nih pehtlai kho. Lenglei sining kha he Pathian nih pehtlai kho si lo. Pathian cu chunglei in pehtlaih a hau. Zeiruangah minung a si lo caah, thlarau si caah. Thlarau cu chunglei a um. Cuka cun nan fian chinnak ding caah van langhter ka duhmi cu Nina minung cu tisa nungmi kan si caah tisa in kan i pehtlai. Sihmanhsehlaw Pathian cu thlarau si caah thlarau in kan i pehtlai ve. Thlarau timi cu a lang lomi chunglei ummi ka si. Chunglei ummi kha. Tahchunhnak ah zanmang te hna i kan man tikah khin kan tisa a cawl bak ti lo nain kan thlarau kha rian a ṭuan cang. Kan thlarau kha rian ṭuan cang. Cucaah cun ke a hmun kip ah kan phan kho kan zanmang ah khin kan takpum cu a din ko. Nain kan mang ah khan kanmah taktak a chunglei kanmah kha a cawl cang cang. Chunglei kanmah tu kha hmun kip ah kip ah phan kho. Mah kha na chunglei taktak kha nangmah cun si ti kha langhter ka duh. Khakha Pathian nih amah mui ken timi cu mah kha si. Pathian nih amah mui a kan senmi cu chunglei mui a kan si. Nan chunglei mui kha zohkhenh a hau, zohkhenh a hau. Atu ah na iPhone hi na zohkhenh lo cu a rawk thluahmah ko la, a rawk thluahmah ko la. Cucun a thil ti khawhnak kha a rawk thluahmah la. A lenglei kha a ṭha men lai nain a chunglei a rawh a si ahcun zeihmanh rianṭuan kho ti lo. Hitin ka chim to lai mu. Cucaah Pathian nih khan chunglei ah khan amah mui a kan kenter. Cu amah mui a kentermi chungah khan pehtlaihnak kan ngei. Asinain Evi le Adam nih khan Bawipa nawl ngaih kha an ngol. Bawipa nawl ngaih an ngol cang caah phundang kan chim si ahcun Bawipa he pehtlaihnak a cat. Bawipa pehtlaihnak a cah cang caah khan Satan he an i pehtlai. Satan he pehtlai cang caah khan Satan nih a nunzia kha a hrawmh hna. A nunzia kha a hrawmh hna. Cu a nunzia a hrawmh hna caah dawtnak lawng a rak ummi kha huatnak an ngei. Pathian a rak kan ser lio ah hin huatnak um lo. Zeiruangah Pathian thinlung i huatnak, Pathian a huatnak um lo. Pathian sinak huatnak um lo. Cucaah cun huatnak kha Satan nih a pekmi hna si. Zeidah ra ṭhan rih? Ziar ngeihnak a ra ṭhan rih. Zeidah ra ṭhan rih? Keimah timi lungput phorhlawtnak a ra ṭhan rih. Khakha vialte phundang ka chim ahcun nihin Adam fale nih kan ngeihmi lungput le ruahnak vialte hi Bawipa sin in a rami an si lo. Satan sin rami lawng te an si. Keimah ka ding, keimah ka fel, keimah ka ṭha ti i midang lawng kha an sualnak hmuh zungzal. Asilole mah i phorhlawt riangmang i midang zei relo te pawl hna kha Bawipa nih a rak kan ser lio ah a ser chihmi si lo. Atu thin tawi ti hna hmanh hi Bawipa nih a ser chihmi si lo. Asinain Satan nih Bawipa min a cah cang caah khan Satan kan i pehtlaih cang caah khan Satan nih khan nifatinte kan nunnak ah a kan rawnh thluahmah mi si, a kan rawnh thluahmah mi. Cucaah cun cu Satan mui cu kan keng dih. Kan ken caah khan Pathian kha a nawl kan ngai kho ti lo. Pathian ralchanh kan nung cang. Pathian sin kan sining kha a ralchanh dih cang. Cu ruangah khamhnak timi cu rak phan. Khamhnak timi sullam cu na van thiannak ding caah Adam pahnih ka van langhter ta la. Ser hmasami kha Adam pakhatnak, a hnu cu Fapa Jesuh Khrih kha Adam pahnihnak. An i dannak pakhat te lawng um. Ai dang pakhat te ka ti tikah khan thuk deuh van chim in sum ko lai nain lungfiannak ding caah ka van chim lai caah Adam pakhatnak kha nawl a ngai lo. Cucaah Pathian he pehtlai kho lo. Adam pahnihnak Jesuh kha nawl a ngai. Nawl a ngai. Nawl a ngai. Khat te khan an dannak cu si. Cucaah sualnak kan timi zong hi a chia le a ṭha khan um lo. Nawl ngaih le ngaih lo khan um. Nawl a ngaih lo ka sual cu si cang i atu i kan chimmi vialte sualnak Laimi tampi nih sualnak sualnak kan timi vialte khi a hrampi si lo, a theitlai si, a theitlai. Tahchunhnak ah biachia ah kan chimmi hi nawl ngei lo theitlai. Mi kan huatmi hi nawl ngei lo theitlai. Ziar kan ngeihmi hi nawl ngei lo theitlai. Nawl ngei lo theitlai. Khaini kan hmawmmi hi nawl ngei lo theitlai. Zu kan dinmi hi nawl ngei lo theitlai. Nu le pa sualnak kan tuahmi hi nawl ngei lo theitlai. Atu i ṭhatlonak kan timi vialte khi kan chung i Bawipa nawl ngeih lonak theitlai lawng te an si. A hrampi cu nawl ngeih lo kha a si. Nihin ah na fian ko mi cu ahohmanh khi a nawl na ngeih lo ahcun nan i pe cat bak ko la. A nawl na ngeih chung paoh nan i pe ṭha la. A nawl ngeih na ngol cang ka in nan i pehtlaihnak a cat colh ta, a cat colh la. Cucaah cun nawl ngaih timi cu na pemh chinchinnak ding caah nawl ngaih timi cu nangmah hmuhning kaltak, nangmah ruahning kaltak, nangmah tining kaltak, phundang ka chim rih si ahcun a ṭha tukmi na ruahnak kaltak, a ṭha tukmi na hmuhning kaltak. Thil ṭha timi hi ka dawtmi ko nau hna, mah hmuhning cio na si ko cu. Thil chia timi zong hi mah hmuhning cio na si ko cu. Nu le va zong khi a ṭha kan timi ai khat lo. Nu le va zong khi a chia kan timi aa khat bak lo. Hawi le kom zong khi a ṭha kan timi ai khat lo. A chia kan timi ai khat lo. Cucu mah le hmuhning cio dawh si ko cu, mah le hmuhning cio. Sihmanhsehlaw kan dihlak caah Pathian cu pakhat a si. Cucaah cun kan dihlak kan i khan ding caah cun kanmah duhnak cio kaltak i Bawipa duhning kan i hrawm a hau. Kanmah duhnak tiang kaltak i Bawipa duhning kan hrawm si ahcun pakhat kan si kho la. Pakhat kan si kho la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu thil ṭha cu nangmah thinlung a rami khi a ṭha na timi si ee ti langhter ka duh. A chia na timi zong khi nangmah thinlung a rami si ee ti kha langhter ka duh. Cu ve bantukin Pathian thinlung zong a ṭha um ve. Pathian thinlung a chia um ve. Bawipa nih thil ṭha timi cu a nawl ngeih kha a si. Bawipa nih a ṭha lo timi cu a nawl ngeih lo kha a si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun nihin ah a nawl ngeihnak nih khan Pathian duhmi thil ṭha timi a kan phakpi. Sihmanhsehlaw a nawl ngeih lonak nih khan Pathian duh lomi thil ṭhalo timi a kan phakpi. Cucaah cun a chia a ṭha timi cu Pathian thinlung ah ai hngatmi a si. Bia a kan ceihtu ding thil ṭha hi Pathian thinlung rami a si. Bia a kan ceihtu ding thil chia hi Pathian thinlung rami a si. Nangmah le keimah thinlung menmen cu kanmah pumpak ca lawng hmual ngei, midang ca hmual ngei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa thinlung cu a sermi vialte cungah biaceihtu a si. A sermi vialte cungah. Khatiang kha van pem a hau. Zeidah ka chimnak si? Cucaah nihin ah relationship paohpaoh hi kanmah lei kap in kanmah lei duhnak sawsawh in pehtlaih nga lo. Khat kan pehtlaihmi hna thinlung in pehtlaih a hau. Cu ruangah Pathian nih hin kan pehtlaih thiamnak ding caah a thinlung a kan hngalhter zungzal. A thinlung a kan chimh a kan chimh zungzal. Cucaah nu le va karlak zongah hin thinlung ai hngalmi le nawl a ngaimi an i pehtlaihnak a dam. Number one, thinlung hngalh hmasa hau. Number two, kan hngalhmi thinlung ka nawl ngaih a hau. Na va duhnak in na hngalh tuk zongah a nawl na ngaih lo ahcun na nupi ti dam kho la lo. Na nupi duhnak khi na hngalh tuk zongah a nawl na ngaih lo ahcun na nupi dam kho la lo zeitik hmanh ah dam kho lai lo. Cucaah cun ni na innchungkhar nu le va innchungkhar a harsat tuknak khi chaw le va ruang a si lo. Innchungkhar a nuamh lonak chaw le va ruang a si lo. Relationship a ṭhat lo caah a si. Pehtlaih a ṭhat lo caah. Zia pehtlaih a ṭhat lo ti si ahcun Bawipa he kan i pehtlaihnak a dam lo tikah minung he kan i pehtlaih a dam kho ve lo. Philh lo ding. Bawipa he nai pehtlaihnak a dam lo ahcun na minung he pehtlaihnak zeitik a dam kho la lo. Zeitik a dam kho la lo. Zeiruangah fimnak cu Bawipa sin ra. Fimnak cu Bawipa sin ra. Cucaah cun Bawipa he a kan pehtlaihnak nih he kan i pehtlaihnak nih a kan fimter. A kan fimter. Fim kan timi cu mah duhnak pemh hi fim si lo. Midang duhnak pemh hi fim cu si cu. Hitin ka chim tuah lai mu. Pathian fimnak nih cun midang thinlung a kan hmuhter khawh. Midang duhnak a kan theihthiamter khawh. Cu lawng si lo, Pathian fimnak nih cun midang duhning in nunzia zong kha a kan pek khawh. Cucaah cun Cathiang nih zeiti fimnak a baumi nih fimnak ka hal u a ti. Fimnak a baumi nih fimnak ka hal u, fimnak kan pek hna lai ti. Atu hi Bawipa nih kei a ka zaangfah. Thla ka cam zungzal ah hin pakhat lawng ka halmi um. Vawlei hi pakhat man ka hal lo. Chaw le va hi voi khat zong ka hal lo ka dawtmi kun hna. Chaw le va hi. Vawlei fimthiamnak zong voi khat man ka hal fawn lo Bawipa na hngalh ko. Bawipa na hngalh ko. Ka halmi pakhat te um. Solomon na pekmi fimnak ka herh. Solomon na pekmi fimnak ka herh. Zeicahtiah cu fimnak lawng nih ka nunnak a himter lai. Cu fimnak lawng nih na ka duhpiakmi lam ah ka kal kho lai. Cu fimnak lawng in nangmah hi kan hngalh lai. Cu fimnak lawng in nangmah duhnak kha ka pemh khawh lai. Cucaah cun nangmah hi relationship ra ka ngeih ding caah ka pa na fimnak ka zaangfah ve. Nunzia ka thiam khawhnak ding caah mah le mah ai hngalmi ka si khawhnak ding caah nangmah an hngalmi ka si khawhnak ding caah na fimnak rak ka zaangfah ti hi Bawipa sin ka halmi si le a ka pek. A ka pek. Zeiruangah halu kan bia di cang caah khan cucu ka hal ruah a ka pekmi si lo. A ka kamh ruangah a ka pekmi si. Ka ka dawtmi u le nau hna, nihin an Bawipa nih an kamhmi ka hngal law hal law an pek bak la. Rak ka hal a timi ka hal ko. Rak ka hal ti lomi ka hal la. Ya chawva ka hal ti bal lo. Bawipa Pathian nih chawva ka hal ti bal lo. Vawlei rumnak ka hal ti bal lo zeitik hmanh ah. Hi pawl hi cu kan chap hna la ti, kan chap hna la ti. Ka fimnak a ngeimi ka kan chap hna la ti. Cucaah nu ko Solomon nih fimnak a ngeih tikah zeidah chap nan hngal maw? Solomon nih fimnak a hal caah rumnak a chap. Solomon nih fimnak a hal caah zeidah a chap rih? Upatnak a chap rih. Upatnak a chap rih. A mak taktak. Khakha cucaah cun Solomon cu vawlei cung hin amah chan lio a rum cem ti si cu. Solomon kha amah chan lio ah a rum cem. Zeiruangah Bawipa nih ka hal a timi a hal. Bawipa nih phun ka cin Bawipa duhmi a hal. Khakha a pa David nih ruahnak cheuhmi si cu. A pa David nih ruahnak cheuhmi. A nawl ngai cu kha. A pa nawl ngeihnak te hmanh nih zeitluk na thluachuah co khawh ti si ahcun a pa nawl a ngeih caah khan Bawipa in ton tikah khan Bawipa na mi Israel mi hna ka zohkhenh khawhnak ding ca fimnak ka hal ti kha bia ka hal ve la tu zan hin tu zan hin te Bawipa ka nun ka zohkhenh khawhnak ding ca fimnak rak ka pe na ti lai maw? Na nun zoh khawh kha biapi tuk cu. Hitin ka chim te lai mu. Mah nun a zohkhenh khomi nih vawlei an damter. Mah nun a zohkhenh khomi nih innchungkhar an damter. Mah nun a zohkhenh khomi nih khua an damter. Mah nun zohkhenh kho nih miphun an damter. Mah nun zohkhenhmi nih vawleipi an damter. Vawleipi zong an damter khawh. Cucu na zum zum lo dak. Kei cu mu vawleipi tiang damter khawh ding tiang in ka zuan hnawh tu hi. Vawleipi tiang damter khawh ding in ka zuan hnawh. Cucu nan nih chuak lai nain Bawipa nih hin aho poah hman khawh sunparnak caah hin a duhnak tlin ding aho poah hman khawh ko nain aho dah hman ai thim lengmang a nawl ngaimi a nawl ngaimi. Amen. Oh. A nawl ngaimi ai thim lengmang si ai thim lengmang ti si ahcun anmah duhnak tein nawl ngei thim cang caah fial chom hnek chom si loin anmah lungtho tein ka pa na nawl ka ngai lai an ti cang caah khan Bawipa nih cu hna nun hmang in a sunparnak langhter duh. Cucaah cun nawlngaih hi kanmah nun zohkhenhnak caah hmual a ngei cemmi si ee. Ni nain mi nawl va ngai law na va nawl va ngai hmanh na va ai miak lo nangmah nai miak. Atu ka nau le hna na nu nawl ngai hmanh u. Na nu ai miak lo nanmah nan i miak. Cucu a ruak nan hngal deuh ka thei lo. Minung tampi cu kan pem lomi cu midang nawl kan ngaih te khin an i miak tuk ti kan ruah cu a nawl ka ngai tuk lak ai miak ai miak tuk ta cun nak ah ka te cung cung nu hin cung cung pa nawl ngai selaw ai miak tuk a ti sual si cu ma ka lo tlau si ca phun phun dang kan chim si pem lo pem lo. Kanmah kan i miak cu Bawipa nawl ngaih te hna i Bawipa ai miak lo kanmah kan i miak. Zeiruangah a nawl kan ngaih tikah kan i lawm. A nawl kan ngaih tikah kan dam. Mu kan nawl kan ngaih tik kan hmuh ning a dam, kan ruah ning a dam. A nawl kan ngaih tikah amah duhnak a tling. Amah duhnak a tlin tikah thluachuah tampi kan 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 co i mi nun zong kan mi nun zong kan sersiam khawh. Kha Bawipa a ṭhat ning hi. Cucaah cun keimah nunnak in ka hmuh khawhmi cu evangelist pakhat ka si tikah nan ka ruah sual dingmi cu nan ka ruah sual dingmi cu ka ti tikah ah zei ka ti la he tiah Bawipa rian a ṭuanmi ah nan ka ruah lai nain khi Bawipa rian ṭuan kan ti cangka khin thinlung a ra colhmi cu a rian kan ṭuan piakmi khi an i miak ti min kan ruah sual cu. Cu ka chim duhmi si. A si lo. Nihin ni tiang Bawipa kaa pehtlaihnak hin Bawipa ai miaknak ka hngal lo pakhat hmanh. A hram thawk dong tiang keimah lawng te kaa miak. Keimah lawng te kai miak. Bawipa pakhat hmanh aa miaknak um lo. Cucaah cu nih zeidah a langhter? Pathian hmai hin hmai hngal dingmi ka ngei lo. Hmai hngalpi dingmi ka ngei lo. Kai hmai hngalpi khawhmi cu Bawipa nih a ka zaangfahmi. Bawipa ka cung i ṭhatnak, Bawipa nih a ka dawtnak tu kai hmai ngal bik ko. Keimah leikap tuahsernak pakhat hmai hngal ding ka nei lo tinak. Keimah leikap dinfelnak hmai hngal ding ka nei lo. Keimah leikap nawl ngaih ding zong hi hmai ngalnak ka ngei fawn lo. Zeiruangah nawl ngaih zong cu keimah sinak in ka ngai kho fawn lo. Amah bawmhnak lila lawng in nawl ngaih nawl a ngai khomi dirhmun ah ka dir i amah bawmh ni lila le amah cohlan piaknak thawng in nawl a ngaimi dirhmun ah hin ka dir. Asinain keimah thazaang in nawl ngei ve siselaw a lung ka tong lo tik hmanh ah amah lila in a kan bawmh. Amah lila in a kan bawmh. Cucaah ka chim duhmi cu nihin ah teh kan dirhmun cio zoh tuah hna usih. Bawipa pek lomi zeidah kan hmanmi um? Thil a sermi van zohnak hmanh ah Bawipa pekmi. Thil a sermi van tongnak hmanh ah Bawipa pekmi ṭhiamṭhiam. Thil a sermi van phanhnak ding caah khan kan ke zong a, a hlangtu cu Bawipa ṭhiamṭhiam. Nifatin te kan i hngilh kar zong ah a kan vengtu cu Bawipa ṭhiamṭhiam. Zoh hmanh u, nan ruahset hmanh ahcun nan nunnak hin pakhat te hmanh khi ṭuanvo na lak khawhmi um lo. Na nunnak khin mu na mit fang pakhat hmanh na veng kho lo. Second pakhat ah minung cu a thi kho dihmi kan si. Second pakhat ah. Kanmah tein kan i zohkhenh khawh pakhat hmanh lo. Cucaah cun ka ti tawnmi ai dang lengmang mi cu Bawipa nih a kan zohkhenh dih ko lai nain Pathian dawtnak hngalh timi cu mah tin si. Bawipa nih a kan zohkhenh dih ko lai nain Bawipa a ṭha ti tiang lawng a za lo. Bawipa ṭha tiang lawng a za lo. Cu Bawipa a ṭhatnak zawn tiah khan kannih zong ṭhat ve. Bawipa dawtnak zawn tiah kannih zong nih kha dawt dawt ve. Mu. Bawipa nih kan zawn a kan ruahnak khan Bawipa kha a zawn ruah ve. A zawn ruah ve. Bawipa zawn ruah timi hi zeidah si ti si ahcun Bawipa lungfak sual lai maw ti khi tu si. Bawipa lungfak sual lai maw? Tahchunhnak ah zawn ruah timi kha va thuk deuh van kalpi ning law na va zawn ruah ahcun na va zawn na ruah ahcun ka va hi a ba tuk maw? Ka va hi ai lawm lo sual maw ka cungah? Ka va hi a ngeih ka chiatter sual maw? A va hi a ka va hi a lung ka tlinh lo sual maw? Khat ka chim si ahcun ka va hi ka ngeihmi ka hmang ka ngeihmi te kha a nun ah ka hmang kho ve maw? Ti i mah lei kap zalonnak le mah lei kap miaknak kha ngol i khat lei kam miaknak kawl piak kha zawnruah cu si cu. Zawnruah cu. Ni nan mu keimah ka kal ning chim to lai mu. Atu hin ka nun ah ka ṭih cemmi thil pakhat a um. Cucu Bawipa ngaihchiatter le ka nupi ngaihchiatter le ka fale ngaihchiatter. Midang he cu ka phan kho la lo. A va kauh tuk caah khan midang khe cu um ko rih um, um ko rih seh. Ka nunnak ka ṭih cemmi number one Bawipa ngaihchiatter. A pahnihnak number two ka dawt ngaihchiatter. Number three ka fale ngaihchiatter. Number four cu midang ngaihchiatter si ko seh. Midang ngaihchiatter. Kha cun ka nunnak ka duh cemmi ka chim ṭhan la. Ka duh cemmi Bawipa lawmter number one. A pahnihnak ka nupi lawmter. A pathumnak ka fale lawmter. A palinak midang vialte lawmter. Cucu ka nunnak ka duh cemmi. Ka nunnak ka duh cemmi. Le ka duh ruangah ka kalpi khawh ka ti lo. Ka thinlung nih a zawn hnawh pengmi cu si. Cucaah na thinlung nih a duh hmasa i na thinlung nih a zuan hnawh ko si ahcun Thiang Thlarau nih bawmh la. Thiang Thlarau bawmh la. Zeiruangah Thiang Thlarau cu Pathian nih a duhnak tlinter ding caah pekmi kan si. Thiang Thlarau cu biatak nih a kan fialmi vialte a tak in kan nun i a langh khawhnak ding caah Thiang Thlarau cu Pathian sinak kha kan nun i a langh khawhnak ding caah pekmi kan si cu. Ka dawtmi kunau hna, Thiang Thlarau cu. Cucaah cun biatak hi na nunpi khawh lo ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh lo ti a fiang. Minung Laimi tampi nih an timi cu aho me Pathian nawl ngai kho la, aho me Pathian duhnak zul kho la, aho me hi Pathian bia vel tuah kho la ti an ruah cu ai ya ai ya ai ya ai ya ai ya. Zeidah an hngalh lo na hngal maw? Thiang Thlarau rianṭuannak kha an co ti lo caah. Thiang Thlarau an pek ti lo caah kha bia an chim si cu. Kha tuak tuah u. Nihin ah hin na tuah khawh lomi vialte zeidah na herh bik? Bawmtu na herh. Bawmtu na herh. Ka. Hitin ka chim te lai mu. Na tuah khawh lomi a tuah khomi pa nih in bawm peng selaw na tuah khawh lomi hnga maw? Na tuah khawh lomi vialte a tuah khomi khi um selaw na sinah na tuah khawh lomi hnga maw? Cu he aa lo. Cucaah Bawipa na zeizong vialte a tuah khawh timi cu Bawipa na kan fialmi vialte hi a tuah khawh dih. A kan fialmi vialte hi. Cu a tuah khawh dihmi cu a kan hneksakmi cu tuah an duh ma duh lo, an ka daw ma daw lo, ka nawl an ngai ma ngai lo timi hi a kan hneksak. Ka lai mu. An ka daw ma daw lo, ka nawl an ngai ma ngai lo timi a kan hneksak. Cu tikah Bawipa kha kan dawt i a nawl kan ngeih ahcun ka van nolh lai, dawt cu nawl ngeih a si timi kha langhter ka duh. Ka nupi ka dawt timi sullam cu a nawl ka ngai ti a khat bak. Ka va ka dawt ti sullam cu a nawl ka ngai ti a khat bak. A dang bak ma a dang lo. Zeimah a dang lo. Asinain ka dawt ka nupi ka dawt tuk ti ṭung i a nawl pakhat man ngei lo cu lih. Ka va ka dawt tuk ti ṭung a nawl pakhat man ngei lo cu lih. Pathian ka dawt ti ṭung i a nawl pakhat man cu lih ṭhiamṭhiam. Lih ṭhiamṭhiam. Zeiruangah hmurka le thinlung aa khat lo. Chung le leng le aa khat lo. Cucu lih kan timi cu si. Lih kan timi cu. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nina true worship timi cu chunglei in Pathian he pehtlaihnak kha true worship timi cu si. Atu i zarhpini kan va kalmi khi performance kanmah nih lenglei kan tuah sawsawhmi a si. Nina Bawipa kan thangṭhatmi ti hna khi kan chunglei in Bawipa nih a tuahmi kan zoh i kai lawm tuk ee kan timi khi Bawipa thangṭhat si cu. Ka pa nangmah thawng na si ee. Ka mit ka dau khawh Bawipa nangmah thawng na si ee. Tuzing se ka thawhmi Bawipa nangmah thawng seh timi khi thangṭhat si cu. Thangṭhat. Kan i cu zarhpini hla sak i hallelujah amen Bawipa ṭha tuk ti ka thangṭhat kan rel. No no no. Mah ka thangṭhat a si lo. Performance sawh si. Tuahsernak lenglei tuahsernak sawh si. Sihmanhsehlaw lifestyle timi cu nifatin te kan nunnak i kan nunmi kha nifatin te kan nunmi khi lifestyle timi si si. Zarhpini i zarhpini i phung le phai chungah minung i khahnak ding caah program chungah hmunkhat te kan tuahmi khi lifestyle si lo. Khikhi cu biaknak timi si biaknak. Biaknak. Biaknak kan timi cu minung nih hiti tal in kan um ah hin Bawipa kan lawmhter hnga maw tiah anmah le a ṭha bik in an i zuammi kha an lifestyle si lo. Anmah le i a ṭha bik timi kha event timi chikkhat te ah anmah nih an khiah chommi caan te ah Bawipa lungton in zuammi khi biaknak cu si. Anmah nih an khiahmi ni le caan ah Bawipa lungton ding in tuahsernak an langhtermi khi biaknak kan timi cu si. Sihmanhsehlaw hi kan true worship timi cu nifatin te amah he pehtlaihnak ngei in amah nawlpeknak in nun zungzal amah nawlpeknak in. Cucaah cu relationship ah a biapi cemmi cu Pathian thinlung kha kawl zungzal, kawl zungzal, kawl zungzal. Voikhat kawl lawng a za lo. Pathian thinlung kha kawl zungzal a hau. Pathian thinlung a kawl zungzal mi nih Bawipa a lawmhter. Kawl zungzal. Zeiruangah nifatin na nun ah khan Bawipa duhnak le nangmah duhnak kha ai kal lengmang ko la. Cucaah cun Bawipa duhnak khan ai thim lengmang a hau. Zumhnak timi kan chim lai mu. Zumhnak timi cu kan tonmi paoh i Bawipa duhnak i thim lengmang kha zumhnak cu si. Bawipa thim lengmang kha. Caan tampi ahcun zumhnak kan timi khi Bawipa cu ka zum ko ti sawsawh khi ngah ngah lo cu. Zumhnak kha a nungmi a si hau i sihmanhsehlaw ka zumhnak kha obedience timi nawlngaihnak ah khan a lang lengmang. Nawlngaihnak um lo ahcun zumhnak kha a thi, a thi. Atu cu Laimi tampi cu Pathian kan zum kan ti ko nain a caan a phanh tikah kan fial ni nawl kan ngai lo. Tahchunhnak ah mi nan kan huat tuk, mi nan kan ral, an kan ral lio ah khan Bawipa nih na ral dawh a van kan ti ah khan kan duh ti lo. Kan duh ti lo. Khakha nawl ngaih lo. Khakha zumhnak ngeih lo. He ai khat ṭhiamṭhiam. Ziah kan zum lo. Na ral dawh a kan ti ahcun Bawipa na kan fialmi sang caah amah kan zumh ahcun a bia kan zumh chih a hau cu, a bia kha nawl kan ngaih hau cu. Cucu zeiti na ral na dawt a si ahcun phundang kan chim si ahcun daihnak na hmu lai. Na na ral na huat si ahcun nai lawm kho la lo chunglei ah. Nihin ah hin aw mi nih an kan dawtnak dah kan lawmhter lo cu. Kanmah nih dawtnak kan ngeih ti kai lawm cu. Mi khi zeitluk mah in daw selaw na huat peng ahcun nai lawm kho la lo. Nai lawm kho la lo. Mi hi an ṭhat lo ruang a si lo cu kan cungah kan ngaihthiam khawh hna lo caah kei lawm khawh lomi si cu. Na cung i ṭhat lonak an tuahmi nih khin hna an hnawhmi si lo. Na ngaihthiam khawh lomi hna an hnawh. Mi nih an huatmi nih khin hna an hnawhmi si lo. Na dawt khawh hna lo caah hna an hnawh. Te nan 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 ka ti khawh men. Zeiti me a kan huam si kan dawt khawh hna lai nan ti. Aw, cucu nawl ngaih lo. Nawl ngaih lo. Cucu nawl ngaih lo. Zeitin me kan tung ṭhat ah cu kan ngaihthiam khawh hna lai aw kha kha nawl ngaih lo. Nawl ngaih lo. Cun zeitin me aa phorhlawmi cu kan ngaihthiam khawh hna la. Aw aa phorhlawmi cu sinah cun ke ka vei ah kan tangdor khawh la. Aw nawl ngaih lo ṭhiamṭhiam. Nawl ngaih lo ṭhiamṭhiam. Nawl na ngeih ahcun Bawipa na si kho dih ti. Kha kan lai mu. Nawl na ngeih ahcun ka si kho dih a ti. Nawl a ngaimi cu a si kho dih. Nawl na ngeih lo cu zeihmanh si kho la lo. Zeihmanh si kho la lo. Zeihmanh si a si kho mi um lai lo. Chim duhnak Bawipa nih a si kho timi vialte khi nawl na ngeih lo ahcun a si kho lo na ti dih ko la. A si nawl na ngeih ahcun Bawipa na si kho timi khi a si kho na ti dih fawn ko la. Kha atu ah ka thinlung ah khan Pathian bia te van rat caah khan nan rel mong sanai in ka van ka van rel ta ko lai mu. Phungthluk bia a ngan pathum. Kha vei ah hika te ah hin Zaangfahnak tein ti. A mi a ve in ka rel lai mu. Atu cu amah lawng te rel lo khan a hram deuh ka van rel to lai mu. Nan dul le bo ca kau ve lo ti. Nawlngaih forhnak timi nan hmuh la. Nawlngaih forhnak, nawlngaih forhnak pathum ah khan. Le ka fapa ti, ka fapa. Ahodah fapa ti? Pathian fa a simi hna. Pathian nih a fale kha a kan auhnak. Ka fapa a ti. Kan cawnpiaknak cu philh hlah a ti. Kan cawnpiaknak cu philh hlah a ti. Nihin a cawnpiak timi cu kan nun nih a phanh lomi a kan cawnpiak cu. Kan nun nih phanh cangmi kha cawnpiak a hau lo. Kan nun a si rih lomi a kan cawnpiak, kan nun a sangmi a kan cawnpiak fawn lo. Kan thiam cangmi cawnpiak bal lo, kan thiam rih lomi a kan cawnpiak. Zei ruangah kan cawnpiak? Kha kha ngei hna si ti a kan duh. Kha kha ngei hna si ti a kan duh. Ni in ca kan cawn tikah sayama te nih an thiammi ka thiam hna seh ti an duh tikah an kan cawnpiak. Sianginn kai timi cu na thiam cangmi na kai lo, na thiam rih lomi na kai. Thiamnak ding caah sianginn kai cu na thiam lo kha bak man santlai lo. Na thiam tikah na hman khawh ve na nunnak ah. Cun Bawipa na kan cawnpiakmi kan nunnak in hman ding caah kan cawnpiak. Hman ding caah. Cucaah cun biahal kan duhmi cu Bawipa nih an cawnpiakmi kha na hmang kho maw ti kha biahal kan duh. Na hman khawh ahcun nawl na ngai ti fiang. Nawl na ngai lo na hmang kho la lo ti mana Bawipa cawnpiakmi hi nawl ngaimi na hman khawh. Cucaah hika in ti sihmanhsehlaw na lung nih ka nawlbia kha i cinken ko hna seh a ti kha. Na lung nih ka nawlbia cinken ko hna seh. Na thinlung ah Bawipa nawlbia naa cinken ahcun na kalnak poah ah na hman khawh la. Sihmanhsehlaw na thinlung ah Bawipa nawlbia naa cinken lo ahcun na kalnak poah na hmang kho la lo. Cucaah na phaknak paoh i Bawipa nawlbia na hman khawhmi kha a mak taktak cangmi si Pathian sunparnak cu. Chim duhnak na ngeihmi kha na hman khawh na ngeihmi kha na ngeihmi cu nawl na ngeih tikah khan nawl a ngeimi na si. Nawl na ngeih tikah kha nawlbia kha na ngei. Kan nawl lai mu. Nawlbia kha a nawl na zul tikah kha nawlbia kha na ngei. Nangmah ta ai cang. Nangmah ta ai cang. Cucaah cun Bawipa nawlbia hi kan nun siter khi pi tuk. Bawipa nawlbia hi kan nun siter kha a biapi tak. Na nun na siter khawh lo ahcun na sining kha aa thleng lo nak si. Na sining a ṭhan lo a si ahcun tei khawhmi na ngei dia lo. Tei khawhmi na ngei dia lo. Cun Pathian fa si tiang lawng a za lo. Zeicahtiah Pathian fa van sinak chungah khan Bawi Thiang Thlarau hruainak chungah Pathian nun kha nikhat nu nikhat chap chin lengmang kha Pathian fa sinak chungah Pathian tinhpiakmi a si. Kannih cu Pathian fa si tiang lawng kan i za. Pathian fa sinak chung i amah sunparnak ca dingah a nun pakhat nu pakhat nu hrawm pakhat nu pakhat hrawm chin lengmang ding kha kan i zuam ti lo. Hitin ka chim to lai mu. Ngakchia cu a chuahka minung cu si ko e. Minung cu si ko nain pakhat man thiam mi ngei lo. Asinain minung sinak kha a van cawn thluahmah. Minung sinak kha a van cawn thluahmah caah ziah cawn khawh minung a si cang caah Pathian fa a simi lawng nih hin Pathian fa nun kha kan cawn thiam. Cucaah cun Pathian fa nun kha na cawn lo si ahcun Pathian sinak a lang lai lo na nun ah. Pathian sinak a lang lo ahcun Pathian sunparnak pakhat lang lai lo. A lang lai lo. Ni na hin Nu le pa dirhmun in ka van chim ta lai mu. Nu le pa hna, biahal kan duhmi hna um. Na, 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 na fale nih khin nangmah nih lawh. Na ṭhatnak e lawhmi nih khin man lawmh na chiatnak e lawhmi nih kha. Tua ka lot chim duhmi cu nihin ah hin na ṭhatnak e lawhmi na hmai hngal ko lo maw? Na hmai hngal ko lo maw ṭhatnak in lawhmi nih khin na hmai hngalter ko lo maw? Sun phutak ka chim na sunparnak langhter ko lo maw? Cucaah cun Bawipa mui kan kennak ah hin pa sunparnak a lang ve. Cucaah cun pa mui na ken lo ahcun pa sunparnak lang lai lo. Zeitik hmanh ah. Cucaah atu na nun nih hin aho sunparnak langhter? Ha. Nawl a ngai lomi nun ah Satan sunparnak a lang. Nawl a ngaimi nun ah Pathian sunparnak a lang. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah hin pa nih a sunparnak langhter ding caah hin nun a kan cawnter ee ti kha langhter ka duh. Nun cawn timi cu amah nun kha kan cawnter tinak amah nun kha Khrih nun kha kha na pem si ahcun Khrih nun kha kha ka van nolh lai mu. Zeicahtiah ti nun saunak le chan saunak le duhdim nun nuamhnak cu nan pek lai ee a ti kha. Ni nain na chungah Bawipa nawlbia a nun lo ahcun kan chim lai mu na chungah Bawipa nawlbia a nun lo ahcun na nun khua sau lai lo. Tuate thi ko la. Zeiruangah Bawipa nawlbia nih hin himnak a kan pek chunglei ah Bawipa nawlbia nih mi na huat peng ahcun na pum a zaw thluahmah la. Na cung a ṭhat lonak a tuahmi na ngaihthiam khawh hna lo ahcun na chunglei zaw thluahmah la. Na pum an hrawh thluahmah sau nung lai lo. Cucaah cun kaan zei ti Bawipa nawl na ngaih te khan nun saunak na hmuh lai e ti. Cucu nun sau na duh ahcun Bawipa nawl ngaih bak a hau. Bawipa nawl ngaih bak a hau. Nun saunak ding mu rawl ṭha ṭha einak in kan chim na la mu rawl ṭha ṭha einak in dawtnak ngei biapi deuh. Rawl ṭha ṭha nakin dawtnak nih nun a damter deuh. Khuaruahhar si. Rawl ṭha ṭha einak in mi ngaihthiamnak in hin nun a damter deuh. Tak zong a damter deuh. Atu ah khin dai tein mi ngaithiam na me thinlung dai tuk la, dai tein an hngilh kho la. Mi daw hna man dawt dan in khin dai tein an hngilhter la. Tikah khan zei na thinlung a damter la, na taksa dam thuam ko la. Na eimi rawl vialte khi thazaang ai cang la. Mi huat buin rawl ei law, na rawl eimi zong khi sivai cang ko la. A mak taktak. Cucu na ruat kho ma ruat kho lo tak thei lo. Cun mi huat pa cu rawl ei zong ka thaw lo cu. Thinhal pa cu rawl ei zong ka thaw lo cu. Nan fiang ko cu. Aa pehtlai ti cu bang ka thinlung ram a ti. Thinlung a dam lo ahcun pum hi a dam kho ti lo. Thinlung a dam tikah pum a dam thluahmah. Zan hngilh khawh lo zong khi a si. Nawl a ngai lomi na hngilh kho lo cu. Ruah le ruah lo an ruat. Ruah le ruah lo ruak a poi kho tuk mi cu. Bawipa kong ruat lo in chawla va kong ruat. Ta cun na tu ka farnu dirhmun ka chim sa arin kong a ruat a si a kai hngilh kho ti lo. Kar te an thi hnga maw ti la, ruah sur hnga maw ti la, mei mit chuak hnga maw ti le. Zan khoi hngilh ti lo sau nung ti lo cu. Sau nung ti lo. Asinain Bawipa kul chia viar ko selaw. Bawipa ṭhatnak ruat ko selaw. Bawipa zei tu a nawl ka ngei lai timi kha ruat ko selaw. Zan ah Bawipa nih mi kut cim te thlim a thlim ko lai cu. Kha a thlim ko lai cu. Chim duhmi cu thinlung a dam tikah zeitluk in dah taksa zong thluachuah co e ti kha ka van langhter dah duh bia. Cucaah ka zei ti chan nun saunak ti chan saunak ti ṭhan kha chan sau ti nan hngal maw? Chan sau timi cu kan techin fapar tiang kha thluachuah an co lai. Kan fale chan tiang a sau lai tinak. Nawl na ngei lo cu na chan dong la, na chan dong la. Nangmah kan dih ko cang la. Nawl ngei lo ahcun rak zoh te u, nawl ngai lo mi khi an chan sau lai lo. An chan sau lai lo. An fale kha fa ngei melo nan thi ko la. Asilole an rawk thluahmah la, an rawk thluahmah la. Chan khat an an dong la, chan hnih an dong la. Asinain nawl a ngaimi cu chan thong khat tiang an hmun la ti ṭhan Bawipa nih. Atu hi kei cu Bawipa nawl hi chan thong khat tiang nguh ding ka ngai. Ka fale ka fa chan khi nawl ngai thluahmah te ko la. Zakhat zakhat in Bawipa nawl ngai la le Bawipa nawl ngai na nih khan thluachuah coter thluahmah la an ti chi fapar kha khat ai chang thluahmah cang la ka kha Bawipa nih a kan kamh bak mi cu si. A kan kamh bak caah khan a tuah dingmi a kan kamh caah khan a tuah bak ko la ti kha kei cu ka zumh bak. Kei cu ka zumh bak. Midang nan zumh lo zong kei cu ka zumh. Ka zumh caah khan atu hi nawl ngai ka zuan hnawh. Zeitiah duhdim nun nuamhnak cu an in an in pek lai ti. Aya duhdim nun nuamhnak. Nun duhdim. Nun duhdim timi sullam cu sining a lungawi mah le va te khan direm bak mah le nupi te khan direm bak mah le can tawk te direm bak zei bantuk dirhmun zong khan Bawipa na tuahmi si lunglawm tak in Bawipa ka thangṭhat tonmi poah khan Bawipa nih a ṭhan khanmi si ti i cohlan thiamnak i lawmh nun duh dim nun duh dim na duh ahhin zei bantuk thluachuah man co law Bawipa nih na pemh lo ahcun nai lawm kho hlei ah lo nai lawm kho hlei ah lo Bawipa na pemh lawnglawng ah Bawipa na pemh ahcun zei bantuk harnak man tong nai lawm kho ṭhiamṭhiam la. Atuah atuah Laimi nih thluachuah kan timi te ko si vawlei zong nih timi te ko si lenglei thluachuah mu lenglei thluachuah i nan hmu lengluang nain kan hmu lengluang nain kei lawm tung lo kei lawm tung lo. Atuah zoh hmanh u minung cheukhat cu uarhau ti rian an ṭuan uarhau ti rian an ṭuan le lahkhah tlawmpal te an nung ko nain an i nuam em em minung cheu si kan lung a si ti lo kan lung si ti lo le he sushi kan fuh arin kan fuh phaisa kan hmu lengluang nain a zuat chin lengmang a zuat chin lengmang chaw le vai ai chap chin lengmang nain innchungkhar a dam ti lo kha cucu kan, kan ton dihmi Laimi nih kan ton dihmi ka tawk manu ka chim duhmi cu nun nomnak hi Chaw le van a pek khawh lo zia. Chunglei Bawipa pehtlaihnak lawnglawng nih nun duh dim a pek zia. Atu zong phaisa ziza man ngei ko law na lung a si lo ahcun na duh chin lengmang na lung khol he lo. Sihmanhsehlaw na ngeihmi te kha nai lawm seh lawm ka nai lawm ko cang la. Nai lawm ko cang. Phaisa ngei ṭhan a herh ti lo. Atu na sining te i lawm ṭhan law, i lawm law. A dang ngei he hau lo. Ngei he hau lo. Sihmanhsehlaw atu a sining aa lawm kho lomi cu an kawl cang. Lawmnak ding cu an kawl cang. An kawl cang. Si ṭhatnak an kawl cang. Nan si ṭhatnak timi cu hmuh ning cio cu si ve. Chunglei si ṭhatnak an kawl maw, lenglei si ṭhatnak an kawl timi khan um ṭhan lai i chaw le va cu lenglei si ṭhatnak kha si i chunglei si ṭhatnak kha cucun chaw le va nih chunglei damter kho lo. Chunglei damter kho lo. Chunglei cu chunglei a hmutu le chunglei a kan pehtlai khomi le chunglei a damter khotu Pathian he relationship ṭha ngei lawng a dam e ti zong kha van langhter ka duh. Kha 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 si rih seh. Felnak le zumh awk tlakmi sinak kha ti i chuahter hna hlah, i chuahter hna hlah. Felnak le zumh awk tlakmi sinak timi cu Bawipa he naa pehtlaihnak kha veng, veng, daithlang hlah. Na daithlan lo dingmi cu Bawipa le nangmah pehtlaih daithlan ngah lo, daithlan ngah lo, daithlan ngah lo ka dawtmi kunau na, daithlan ngah lo. Nihin Laimi cu ningcang lo kan nung. Bawipa he pehtlaih kan daithlang riangmang le minung he pehtlaih kan zuan hnawh. Bawipa he pehtlaih kan daithlang riangmang le vawlei he i pehtlaihnak tu kha kan zuan hnawh. Mah ka Satan thlennak ngan tuk si. Cucaah cun Satan nih a ṭih bikmi hi Bawipa he kan i pehtlaihnak hi a ṭih cem. Bawipa he pehtlaihnak ṭha an ngei sual lai timi hi Satan a phan cemmi si ve nakin. Cucaah cun biathli kan chim na la Satan nih he tiah hrawh ai zuammi hi Bawipa le nangmah pehtlaihnak kha a si. Satan nih hrawh ai zuammi hi Bawipa le nangmah pehtlaihnak kha si. Cu ruangah Satan nih a kan hlenmi cu Bawipa he pehtlai kho lo dingin Bible carel kan senh lo. Bible carel kan senh lo. Cucaah thil dang thil dang kan pawcawmnak i a herhmi rian ah a kan vaivuanhter. A kan busy ter. Ka busy tuk kan ti caah Bible kan rel kho lo. Zeiruangah Bawipa kha biapi chia loin Bawipa nakin a sermi thil kha biapi na chiah. Bawipa nakin a thluachuah kha biapi na chiah. A thluachuah na busy tuk le amah kha na kaltak cang. Cucu vawleicung a ṭihnung cemmi. A thluachuah i busy tuk i amah philh hi vawleicung a ṭihnung cem. Vawleicung a ṭihnung cem. Cucaah cun thluachuah kha amah phakpi, amah sin phakpi tu ah hman dingmi si nain amah hlat tu ah kan hman cang caah a donghnak a thihnak kan phan. Mi vialte hi thluachuahnak nih a hrawh dih hna. Mi vialte hi. Mi vialte hi thluachuahnak an hrawh dih hna. Kan nawl lai mu. Mi vialte hi thluachuahnak an hrawh dih hna. Thluachuahnak nih an hrawh sualnak hnga lo ralrin tuk a hau. Ralrin tuk a hau. Laimi vialte kan i phorhlawtnak hi thluachuahnak a si. Bawipa phorhlaw loin thluachuah kan i phorhlaw. Thluachuah kan i phorhlaw. Cucaah thluachuah kan zuan hnawh. Thluachuah hi a ṭha tukmi si lai nain ṭih a nung bikmi si hoi. Thluachuah hi kan herh tuk lai nain kan ral ngan bik ai cang kho ṭhiamṭhiam. Zeiruangah amah he pehtlaihnak na daithlan ahcun thluachuah kha thinak ai cang la. Sihmanhsehlaw amah he pehtlaihnak na zuan hnawh a si ahcun thluachuah nih khan lawmhnak an phurh la. Daihnak an phurh la, hnangamnak an phurh la. Thluachuah kha a ṭhat lo si lo. Bawipa hi a kan petu pa hi kan i pehtlaihnak a cah caah thihnak ai cangmi si. Phundang ka chim si ahcun thluachuah kha na kengkoi kho lo tinak. Thluachuah kha na kengkoi khawh tikah na caah lawmhtertu si la, na caah hnangamnak petu si la. Thluachuah kha na kengkoi khawh lo tikah na caah lungtheihnak ai cang la. Phundang ka chim ah mu. Thluachuah a ngan bikmi tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu hmuh khawhmi ah fale kha an si. Asinain Bawipa he pehtlaihnak a daithlangmi cu an fale an rawh caah an fale ruang an ngaihchia. An fale cu ruangah an lung a fak. Asinain Bawipa he pehtlaihnak a daithlang lomi cu Bawipa he pehtlaihnak nih khan an fale ṭhatter hna. An fale thluachuah a coter hna caah khan an fale ruangah i lawm. An fale ruangah Bawipa an lawmh. Asinain atu cu atu cu Bawipa he penak an a cah cang caah khan an fale kha an thluachuah lila kha an lungretheihnak ai cang. An lunglawmhtertu si lo. Atu Laimi vialte kan tonmi Laimi vialte kan thluachuah lila kha kan lungre theihtertu an si ko lo maw? Cucu na ruat bal maw? Zeirong ah Bawipa he pehtlaihnak na chah caah a si. Phundang kan chim cun petu pa nakin thluachuah nai thim deuh caah tinak. Petu pa nakin thluachuah nai thim deuh caah khan ṭih a nung tukmi na phan. Ṭih a nung tukmi. Na thluachuah kha ngaihchiattertu a, a, a phan. Cucaah kan zeiti? Cuticun ti Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmuh lai ee ti. Pathian le minung hmai ah thangṭhatnak na hmuh lai ee a ti. Cucaah Bawipa he pehtlaihnak ṭha a sermi cu an fale he pehtlaihnak ṭha an ser khawh caah hitin ka chim ko la mu fiang deuh in na nun hi Pathian nun a tei khawh tuk. Cucaah cun Bawipa he naa pehtlaihnak ṭhat si ahcun nangmah nun kha a tlau lai i Bawipa nun kha a hmun lai. Kan on lai. Bawipa he naa pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun Bawipa nun kha a tlau lai i nangmah nun kha na ngei lai. Asinain Bawipa na pehtlaih si ahcun nangmah nun kha a tlau lai i Bawipa nun kha rian ṭuan lai. Bawipa nun cu a luang, a luang, techin fapar tiang a luang. Nangmah nun cu nangmah nun a dih lai. Khatle ka chim si ahcun nangmah nun zong a luan sual si ahcun an rawk thluahmah la. Kan nun hi a va luannak poah mi a hrawh. Bawipa nun hi a va luannak poah mi a sersiam. Kan lai mu. Kanmah nun hi a va luannak poah mi a hrawh. Bawipa nun cu a va luannak poah mi a sersiam. Cucaah cun Bawipa he naa pe na ṭhat si ahcun nangmah hmang in Bawipa nun luang lai. Nain Bawipa he naa pe cah si ahcun Bawipa nun um ti lo caah khan nangmah nun tu a luang cang lai na fale sinah. Cucaah nihin nu le pa vialte hna kan pem dingmi cu nihin i nihin i kan fale vialte an rawhmi hi kanmah nun luangmi si ti kha langhter ka duh. Kanmah nun a luangmi nih kan fale hrawh hna. A sullam nangmah le Bawipa pehtlaihnak a cah caah nangmah le Bawipa pehtlaihnak a cah caah khan Bawipa nun kha na nun a lang ti lo. Bawipa nun kha nangmah a luang kho ti lo. Nangmah a luan ti lo caah khan Bawipa nun kha na luanter chin kho lo. Cucaah cun relationship ah hin Bawipa nun kha kan nun a luang hmasa i kan nun i a luangmi Bawipa nun kha kan fale sin kan luanter ve, midang sin kan luanter ṭhanmi si e ti kha van langhter ka duh. Kha a si ahcun hika zawn ti ah hin cu bantuk nun kan ngeih khawhnak ding caah zeidah a biapi bik timi kha panga a kan cawnpiak cang. Panga le panga le paruk ah khan a kan cawnpiak cang. Bawipa kha a ti, na lung chung dihlak i bochan law nangmah fimnak kha i rin hlah a ti. Bawipa kha na lung chung dihlak in i bochan a ti bak ko te kha. I bochan, i bochan. Nangmah fimnak i rin hlah a ti bak ko te. Asiah zeitindah naa bochan ne atu hin Bawipa naa bochan na langhter. Bawipa naa bochannak cu a nawl ngaihnak ah a lang. A nawl ngaihnak ah. A nawl ngaih a duhnak zulh. Zeitindah mi pakhat khi a nawl na ngaih lo ahcun kaa bochan ti khawh. Mi pakhat khi a nawl na ngaih lo ahcun kaa bochan ti khawh si lo. A nawl na ngaih caah naa bochannak a langmi si cu. Phundang kan chim si ahcun nangmah le nangmah naa bochan khawh ahcun Bawipa bochan a hau lo. Nangmah naa bochan khawh ti lo caah khan Bawipa bochan a hau cang. Nangmah le nangmah naa hruai thiam lo caah khan Bawipa hruainak a hau cang tinak. Na kalnak lam kip ah mah hi ka duh tukmi cu si. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Mah khan ka donghter lai mu. Zeiti? Na kalnak lam kip ah, na ṭhutnak ah, na dirnak ah, na phanhnak paoh ah, na phanhnak paoh ah a ti. Amah kha hngal a ti. Amah kha hngal, nangmah kha hngal ti lo. Nangmah le nangmah i hngal ti lo, amah kha hngal a ti. A ṭhusan ngai cu ka zon ti cu. Zeiruangah? Nangmah na si lo khah tinak, amah a si khah tinak, Zeizong te ah khan nangmah na si lo, amah a si, amah a si, amah a si. Cucaah cun keimah ka si na ti sual nak hnga lo. Keimah ka si kan ti bak in phorhlawtnak a chuak colh. Sinain amah a si kan ti cang kan tangdornak a chuak colh. Nihin ah hin na nunnak lamthluan ah khin Bawipa a si ti ka pemh peng law nai tangdor la. Bawipa a si ti nak nih khan tangdor ah kan hruai. Keimah ka si ti nak nih khan phorhlawtnak kan phakpi. Cucaah cun ti na kalnak kip ah khan ti na tonmi ti ah khan Bawipa a si ti kha pemh a ti. Ni na no bia kan ton la mu. Harnak kan tonmi khi teh Bawipa a si tiah cohlang usih law teh kha zeidah chuahpi kha tin nan ruah? Harnak kan tonmi zong kha Bawipa a si. Chim duhmi cu Bawipa nih na ka cawnpiakmi a si. Bawipa nih ka tumnak a zuntermi a si. Ka tumnak a zuntermi hi keimah hrawh ding a si lo, keimah sersiam ding ah. Phundang cun hmailei nunzia ka thiam khawhnak ding caah ka tuah lengmang mi hi tuah ti loin mu ka nunzia hi ngol in hmailei nunzia ka thiam khawhnak ding caah Bawipa na ka tontermi si, ka tum le ka zuntermi si ti khi cohlang lo teh. Hmailei ca thluachuah phurtu si ko hnga lo maw? Aw khata khan ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kan nunnak lamthluan ah hin amah hmuh zungzal phundang ka chim si ahcun ka mit ka au khomi Bawipa a si. Bia ka chim khomi Bawipa a si. Ka zun ka zun khomi Bawipa a si. Ka ek khomi zong Bawipa a si. Nihin i rian ka ṭuan khom zong Bawipa a si. Vawlei ka rak nunmi hi Bawipa a si. Ka zeizong te hi Bawipa a si. Timi kha na hmuh khawh ahcun cu na hmuh khawhnak nih cun cu na hmuh le Bawipa an lawmhter la. Bawipa an lawmhter la. Bawipa an thangṭhat le Bawipa an nawl ngaihter la. Cucaah sihmanhsehlaw Bawipa a si ti kha na hmuh khawh lo ahcun Bawipa na lawm kho la lo. Bawipa a nawl na ngai kho la lo. Sihmanhsehlaw cuti hmuh khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau bawmh a hau. Nan Thiang Thlarau bawmh khawhnak ding caah cun nangmah nih na kawl a hau. Na kawl a hau. Na kawl a hau. Chun na chim duhmi cu na nun a Bawipa kawl. Na nun a Bawipa kawl. Mah kha true worship timi cu si. True worship timi cu kan nunnak i Bawipa kawl i Bawipa he khan pehtlaihnak ngeih timi cu Bawipa lawmhnak chim, Bawipa nawl ngaih. Bawipa na tuahmi vialte hmuh in Bawipa kai lawm tuk ee ti a nawl ngaih chin lengmang, a nawl ngaih chin, a nawl ngaih chin lengmang. Khakha nun a sullam cu si ee. Khakha lifestyle timi Bawipa he nifatin te pehtlaihnak chungah Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi cu mah kha si. A tuahmi vialte kha a hmu khotu si hna seh ti a kan duh. Cu a hmu khotu sinak chung i lawm hna seh ti a kan duh. Cu i lawmhnak chungah cun Bawipa kha thangṭhat chin lengmang, Bawipa kha hlorh chin lengmang, Bawipa a nawl ngai chin lengmang nak chungin amah sunparnak langhter kha a kan duhpiak ee timi te kha tuzing ah Bawipa nih hngalhter le hika hin kan nun si hna seh ti a kan duhmi si te timi kha ka van chim duhmi si.